Мадина Узбаева. Йиша локхуш хьал ду хӀокху. Маккаш ялло я, тахана мохь бу хӀокху чӀогӀа. Шахмат, шашка, кхуза йоцучунна. ма летан йохь юьлуьйтур ю. Ван ма хаза ду хӀоршанга. ХӀаъ, дера ю кхоккха хӀоршангаш дуккхуш ду. Хаза ма чӀогӀа хаза ю, хӀун ду хӀара язйина? Микрофон ма яц? Яц. Тхан выходной дац? Ага, выходной дац. Ручной ю. Непобеждёнными и в смерти сойдём мужчинами в могилу. Деран ден душ, да? Шанш хаза да, да, ма? Дика толщина. ЧӀогӀа хаза. Санаг мел грубый бин бу. Шу довза мегар дари? Ага. Номер ца ло. О, кхаш довза ца ло. Да? Ма хазир оцу, йин иш хӀу яр и, хьо тӀехьа мусхуш. Это из гипса. Да? Сейчас найдём. ХӀора шанаш ду, чохь йоза а долуш. Каллиграфия йолуш. Шанаш ду, хӀара иштта бӀаьвнан сибат долуш бохь язйина. ХӀара цхьа мероприятие ю хӀара. ХӀара сен приуроченный ю хӀара? Хьан хьуна разехь? Ага, просто что молодой ремесленник. Ага. Я, тихо. Нет. Куьй говза болу нах буй, оцеран аьтту беш иштта. Езачуьнга оьцийча, иштта хьабаьлла, хаза нахе. Валлахь, Дела, шийла вайн тахана, а, муха ву? Иштта хьал ду боху хӀокхе. Марош ялдин, сендел гӀорийна хӀокху мел верг. ГӀали юкъахь ду, гӀали юкъахь. Со хьайзи сайн хӀинца тӀе хьало. ХӀара санниг ю сан. ХӀара санниг ю сан. ХӀара санниг ю сан. Индианаш ю, шайш ю. ХӀара ю. Ну, хӀара ю. ХӀара ю. ХӀара ю. ХӀара, хӀара ю. ХӀара ю. Иза ю. ХӀара ю. ХӀара ю. ХӀара ю. Иза, иза ю. Вот эту книгу, девушка. ХӀара ю. Даннашкахь иза ю. Вот одну из этих книг, она... Вот это вот. Это я читаю, наверное, ХӀара город Грозный ю, ца хуучу. Город Грозный. Кавказский война ю нохчо, не помню. Да? А, ты сейчас звонила. А, подожди. А до этого Президент Академии наук, по-моему. О, о, о. Валлахь, хӀокхахь со шелло, раз хьайогӀу. Цу тӀехь дӀадерзадо вай, со хӀинца шелло, дӀайоьду со хӀокхара.